Nisenggipa sakantikon changsatai ia video-na rimchaksoa. Da·alde ian ge·sa Dobasiparao wedding store kulienga. Unigimin na·simang ia biapniko re·baemingna visit ka·na gita ba nanggiparangde brena gitaba man·gen. Anga na·simangna prak prak gown-ko mesokatgen, na·simang nina gita man·gen. Ia namen namnama silsila bang·a. Ia dokan malikni phone number-ko on·atgen anga description box-o, na·simang napangemingna jemangan gown-ko nangengachim, phone ka·emingna sing·atna gita man·gen. Dobasipara Beat House. Iani opposite-on ia wedding store gnang. Ian na·simang re·baemingna building-niko nina gita man·gen. Emna ia damni gimin da·o bisongchi anga sing·angen, baitarang ong·achim. Na·simangba ma·sina gita man·gen. Ia gown-ara XL ong·a. Gimnade iara heavy beaded gown ong·a. Gimnade iara 12 kg-ni gown. Ini damara ong·jok 72,500. Indimangba discount man·gen. Ra·gen ong·a ong·ode. Ian gown-ni chu·gimik. Ine, dokanrangkoba niatna gita man·gen. Ian 12 kg-na. Iani dreara 12 kg. Iano damde 72,000. Iko ra·genchim ong·ode, 72,500-na. Ra·genchim ong·ode, na·simang on·tisa discount on·na gita man·genna. Demna phone ka·erang sing·atna gita man·gen. Na·simangna aganatna ong·a description box-o bisongni number-ko on·gen nemna. Ode gipinrangko niangskana jok hai. Iarangara apsanaima? Iarangni dam? Iarangna baitani damna? Oh, ino dam donga, na·song nina gita man·gen. 36,500 mo, 36,500 ia dam donga. Trend gown ine agana nai gure, trend gown. Emna ki·sangchi ro·gipana, ia. Iade 38 donga, iarangde 38 dakgiparangni donga, 38,500. Gimna iarangara 28,500-rangni donga. Gimna iara baitani? Ia 35,500-ni ia. Aro iarang donga, gipinrang. Bikote mesokatna gitade bilongen neng·a, bilongen dal·dalani gimin. Badiaba badiabarangkosa bikote mesokatna gita man·aignok. Iarang ba·ra name nigenchim ong·ode na·song nikna gita man·gen, ia. Ina, chingni damara baitasai? 20,000-na iarangde. Ian dong, apsanaima, gimikan? Hai, nisrangna ong·jadok gimna, 20,000-ni gown-ko. Na·song re·bae ra·genchim ong·ode bisong na·songna komiatgenna. Ian Tura Dobasiparao gnang. Iade XL. Gipin gipin iarangkoba man·aigen masai? Size-rangkoba? Gimik dakgipa size-rangkon? Oh, order ka·atna man·gen namo. Order ka·naba man·aigen na·song, na·songni je size-ko nanga. Da·ode hai gipinko niangskana. Iarang maiko, iarangkora mai minga, gown. Mai gown. Low budget-ni na, ian dam komiani, manide. 15,000 na, 15,000. 15,000-ni gown na ia. Dam komi batanrangni dongmo ong·jaina bate aro 15,000-na bate komiarangni. Oh, 10,000-niba dongana. 10,000-oni aro batgipa damara baitaona donga? 1 lakh, lakh 1-ona kingking dongana. Iano da·o dongama na·songni store-o? Lakh 1-nara? Dongkuja? Na·song order ka·na nanggena. Order ka·genchim ong·ode lakh 1-na batanikoba man·aigen. Unigimin da·ode ian komi bataode 10,000. 10,000-ona donga iarangan. Da·o dipet ia store-o dongenggiparangde. Na·simang ma·sibatna sikgenchim ong·ode, na·simang re·bae visit ka·genchim ong·ode ma·sibatgen namen. Iarangba ba·rarangba gnang, silsila. Iarang me·chikrangni ba·rarara, niba. Ia. Na·song ra·na sikgenchim ong·ode iarangko ra·ena gita man·gen. Ian hand bouquet, dingtang dingtang perfume-rang gnang. Chinese cream-rangna iarangde. Basket-rang donga, sila sila. Longni. Pimples cream. Ia pimples cream-rangba dongana, Korean product. Aro jutarang. Iaba silengahamo beba. Iako cream jakkalemina. Ia bouquet-rang gnang. Iarangde 280 dakerangna. Ge·sa ring pillow-rang donga, degimina. Bang·a iarang. Maikai ana? Tiara. Tiara, nirangna kode. Jadi, me·asa ong·emina ma·sipajamo. An·ching me·asarangde ma·sipajawa. Me·chikrangni gananirang hairangde. 1800 rangde sila namen silberangba. Ian bia ka·ao gangipa. Aro bel. Michigan. Iarang. Ini me·asarangniba gnang. Ra·na. Namen ia cotton-ni ba·ra ide. Namen sila ba·raba nama. Iarang. Ia dingtang dingtang. Maira. Bed cover. Bed cover-rang ia, bed cover-rangba gnang. Ia. Chata, bilongen. Bed cover namen chata, iarangkoba nina gita man·gen. Ia nakpile namademo, ide. Bed cover. Ini semua. Kalau bela baita sakni ra. Sakbrirangni ong·gen? Sakbrirang man·aigena. Bilongen chata ia, iabo. Nikenchim ong·ode. Nikenchim ong·ode, an·ching ba·rakoba nikatna gita man·gen. Bilongen nama. Damrangde baitangni ra? 3500-na. Komigena. 3000 dake ong·gena ra·genchim ong·ode. Tura area donggiparang, na·song jemang ra·na sikgenchim ia bed cover-rang gnang, ra·na gita man·gen, ra·ebo. Anga chanchia da·ode na·song gimikan ma·sigenok ia dokanni gimin, ia gown-rangni gimin. Na·simang ra·na sikgenchim ong·ode re·babo, ra·ebo. Ian Tura area-nide sepanggipa ong·aigen, Tura area-ode. Na·simang damrangkoba ma·siaha, nikaha. Aro bosturang namen namnama bang·a. Ganani sinani me·chikrangni chola ba·rarang gnang. Ra·ebo aro jutarangba gnang. Dokanni nokgiparangde iarang ia mangan ong·a. Ia, datinga bisong aganataha damrangko. Re·baemingna ian na·songna re·bajagenchim ong·oba, na·song home deliver ka·ebomo, beni? Ka·ja. Oh, ka·a. Mingsa ian namgipa, chingna bisong man·genchim ong·ode, jemangan call ka·e aganatenga, na·songna address tik-tako aganatgenchim ong·ode, home delivery-ba ka·ena. Na·simang nanggenchim ong·ode, noko dongeba, na·song call ka·ena aganatna gita man·aigen. Gimik area-no ong·aigena? All Garo Hills-nade? All Garo Hills-nade man·aia? Oh. Oh, gown-kode. Oh. Oh. Kali ia shifting charge ong·aigenmo? Shifting charge-kosan nangaigen? Oh. Dainadubirangono watat man·a hana bisong. Bang·e gown-rangko. Na·simangba bi·ataibo bi·atna sikgenchim ong·ode, phone ka·emingna. Na·songna anga description box-o bisongni number-ko on·atenga. Phone ka·emingna, na·song aganataibo. Na·simangni address-ko tik-tak ong·e aganataibo inode bisong na·simangna watatna gita man·aigen. Ia nisoenggipa sakantikon mitela, anga ka·donga na·simang sakantin bia ka·na mikka anggiparangde ra·token inemingna anga ka·donga. Unigimin nisoenggipa sakantikon mitela. Ia video-kode iano donainaha.